عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما، ربنا فقهنا في الدين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана дарс дара усулул фиракъ, оцу сектанашхи, церан основашха лаьцна дуьйцуш дара вай. Уьш дӀайолаялара бахьанаша, бахьана уггаре хьалха вай элира, тилавалар ду нийса новкъа тӀера, Къуръан и суннат тӀера бевлчехьа, асхьабийн кхетамца кхета дезачу хенахь динехьа, тӀаккха иштта йовлуш ю и сектанаш. Иштта хуьлуш ю политически, тӀаккха политически йоцуш дуй хьуна сектанаш хуьлуш ю. И сектанаш хилара иза дакъазло ю вай умматана хуьлуш. Умматана хуьлуш зе ду иза, АллахӀ цхьаъ хила бохучу хенахьа умматига, АллахӀан лол де цхьанний бохучу хенахь, АллахӀ вайга омар дечу хенахьа, цу меттехьа оцу дакъош деш болчу наха, тобанаш еш, сектанаш еш болчу наха уммата меттада дуьтуш дац. Уммат меттада дуьтуш ца хилчахьа, уммата кеста дуй хьуна хӀуманна тӀекхуьур дац. ТӀаккха вай ма-хаъара, болх беш болу белхало церан барт ца хилчахьа, цаьрга цӀено, гӀишло хьал ца йоттало. ТӀаккха уьш бекъабелла хилчахьа, и белхало, хӀораммо шен-шен план юьйцуш хилчахьа, хӀораммо шен-шен гӀирс буьйцуш хилчахьа, шен Ӏалашо юьйцуш хилчахьа оцу белхалоша, тӀаккха цаьрга дуй хьуна гӀишло хьалйоттало яц оцу белхалошига. ХӀунда яц, церан цхьа Ӏалашо йоцу дела, церан цхьа низам доцу дела, церан цхьа программа йоцу дела. Бусалба нехан Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ реза вара Ӏалашо хила езаш ю бусалба нехан. Программа муьлхарг хила езаш ю бусалба нехан? ШариӀат, бусалба дин хила дезаш ду шариӀат. Оцу шариӀатехьа юха дуй хьуна хьалха даха дезаш, тӀаьхьа даха дезаш долу вопросаш ду, масъалаташ ю. И хьалха дахар, тӀаьхьа дахар Ӏалашонаш ойла еш ца хилчахь, шений, шен кхетаманий бен ойла еш ца хилчахь, шура, совет бусалба наха е бохуш йолу Дала Къуръан чохь, пайхамар суннатехьа е бохуш йолу совет хуьлуш ца хилчахь, адамиг дагаваьллий бен, шен дуй хьуна уровениг эр ду-кх вай, шен тарониг хьаьжжина дӀахоьцуш бу и ког хоьцучу хенахьа, шен тарониг, шен аьттониг хьаьжжина, иштта къамел дар тера дуй хьуна, хӀума леладочу хенахьа иштта хила дезаш ду. ТӀаккха дӀай-схьа а хьаьжна, шен дуй хьуна ийманиг хьаьжжина, шен Ӏалашониг хьаьжжина, шен программиг хьаьжжина бен дийр дуй адамо дечу хенахь? Дийр дац. Цундела бес-бесара программаш кхийдо. Керста нахе агӀо хьоьжуш берш, цара шайн программа кхийдо. ТӀаккха керста наха цхьа дика дерг дахьар дара бохуш, ахь айхьа хьайна дахьаш ца хилча дика дерг, ахь хьо хьайна пайде хуьлуш ца хилча хьо а, тӀаккха хьан къам а, масалан, кхин берш хьуна дика дерг дахьаш бохур бу те? Хьол гӀолехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хир ву. Адаман гӀолехь верг мила хилла? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла. ТӀаккха бусалба дин баккъала а кхеташ берш, бусалба дин баккъала а сагатдеш берш, кхета а кхеташ, тӀаьхьа кхиаш, цуьнан са а гатдеш берш, уьш шайх сагатдина ца Ӏаш, шайн къомах, шайн гондахь болу керста нахах а уьш жоьжахати чу бахана кхоьруш, царах сагатдеш хуьлу. Амма тобанаш, фиракъаш, фиракъу-далла, тиллаелла тобанаш, уьш шайх бен, шайн бен ойла еш бац уьш. Уьш ойла еш бац, уьш салафашах боцу дела. Салаф бохург хӀун ду? Делан Элчано бовзийтина-кх вай, уьш муьлш бу аьлча, «يصلحون ما أفسد الناس». Наха дохийнарг тодеш бу уьш. Шаьш нисло уьш аьлла цхьана риваятехьа, Делан Элчано цхьана версингахь аьлла, шаьш нисло уьш, нах нисбо цара. Шаьш нисбелла ца Ӏаш, шайн го нислуш бу уьш. Уьш бу нийса новкъа тӀехь болуш болу нах. Амма тобанаш, фиракъаш эр ду-кх вай, и сектанаш, уьш шайна, шайн тобанна бен ойла еш бац, цундела цара хӀара уммат 101 декъе декъа а декъна, гӀелдина цара хӀара уммат. ТӀаккха хьалха цхьана хенахь бусалба наха юкъаяьккхина хилла хирургический инструменташ. Бусалба наха технологиш юкъайохуш хилла цхьана хенахь дуй хьуна, кел-кел хӀумаш юкъадохуш хилла. Иштта бусалба наха гигиенах лаьцна, саба хуьлийла, шампунь хуьлийла, кхидерг, парфюмери хуьлийла, бусалба наха юкъайохуш хилла цхьана хенахь. ХӀунда аьлча бусалба стаг цӀано йина хила везаш ву, цӀена хила везаш ву аьлла. Бусалба стаг хаза хьожа йогӀуш хила везаш ву аьлла. ТӀаккха бусалба стаг продвинутый, развитый хила везаш ву аьлла. Во всех отраслях жизни. Массанхьа сфера жизни, массанхьа агӀор бусалба стаг кхиъна волуш хила везаш ву. Массарна юккъехьа билгал волуш, как дуй хьуна, маяк санна дуй хьуна, билгал волуш хила везаш ву бусалба стаг дуй хьуна. Ай, цуьнгара масал оьцуш, малхера йовхо муха оьцур ю адамо? Массо а хьашт бу-кх оцу малхига. Северехь Ӏаш берш юге баха гӀерташ хуьлу-кх, оцу малхах кхета гӀерташ цхьа жима дуй хьуна. Иштта оцу нуррах тасабелла хила бу нагахь санна бусалба стагигахь Къуръан и суннат, асхьабийн кхетам, оцу дикачу нехан дуй хьуна кхетам цуьнгахь балахь, цо Ӏамал еш ялахь цуьнан царна, и масал хир ду-кх нахана юккъехь. Цуьнах масал хир ду-кх, нах тӀегӀертар бу-кх цуьнан. Цуьнах тарбала гӀертар бу-кх нах дуй хьуна, жима верг, воккха верг. ТӀаккха иштта цхьана хенахьа масал лучу хенахь асхьабаша, яра тобанаша, хӀара тилабелла болу наха гучубийр болабелла. Царах мила ю аьлча, вступление ехий аса, ал-мухьаккима бохуш ю-кх. Ал-мухьаккиматул ула, хьалха дечу хенахь хьукма, Ӏелий, тӀаккха цу хенахь хилла долу, тӀаккха верблюжье битва олуш йолу момент дара-кх цига хилла йолу. Оцу меттехь гучуяьлла йолу тоба яра, мухьаккима. Цу меттиг ташдид царна ю шун, мухьаккима. Каффа цу тӀехула ташдид ду, тӀаккха кӀелахь касра а хуьлу шун. Мухьаккима аьлла шун иза. Цара бохург хӀун хилла? Иза дера хилла, хьукма нийса ца дина бохуш хилла цара. Хьукм нийса дац, хьукм динарш нийса бац, Ӏела а нийса вац, Ӏелас дечу долу хьукман реза хиларш нийса бац бохуш хилла цара. هي أول فرق الخوارج, хьалха хилла тобанашах тоба ю и хавариджий. ظهرت بعد معركة صفين, ши тоба чуччагӀанчу хенахь верблюжья битва бохуш йолу меттехь. وثاروا على الخليفة الراشد علي بن أبي طالب. Сар бохург дуьхьал бевлла уьш Ӏали бин Аби ТӀалиб, цхьана хенахь шаьш цуьнца цхьаьна хилла бу уьш. Юха цул тӀаьхьа Ӏела реза хилар бахьана долуш хьукмана, юккъехь Ӏедале агӀо къаста Ӏамр бин Ӏаси, Абу Муса АшӀари, ший и сахьаби ву-кх, Делан Элчан асхьабаш ву-кх, цара къастийна долуш. Дала Къуръан чохь ма-аллара, цхьана агӀо хьукме волуш волу саг вогӀийтийла аша, вукху агӀо хьукме волуш волу саг вогӀийтийла аша, оцу шиммо, оцу шина къадис, оцу шина Ӏелам саго, оцу наха хаьржина болу шайн нахана юккъехьа барт бийр болуш, оцунна тӀебогӀур болуш ял. Иштта тахана бусалба нахана юккъехь дуккха а эгаш хӀуманаш ду, тахана тӀебогӀуш бац шарӀе. И шаьш вахийта волчун дуьхьал бовлу уьш, яра мухьаккима бохуш болу нах ма бовлар ду. ХӀунда аьлча шарӀе царний боцуш хилча. ШарӀе царний хила дезаш ду и дерриге изначально. ТӀаккха дуьхьал бевлла-кх уьш Ӏалина. فمن المحكمة الأولى, хьалхалерчарах муьлш бу аьлча. Муьлш бу уьш? ТӀаккха бахьана хӀун ду церан иштта цӀе тиллар? Оцу фиркъатан, оцу тобан ду, сектан. Вай ма-аллара, и шиъ тоба ду, Ӏели, МуӀавия волчу агӀо, дехьа агӀо, сехьа агӀо чучча бахара нисделла хилла тобанаш. Ӏели, МуӀавия вац и леташ верг. Вай ма-аллара, тобанаш ю и леттанаш, питана дан кийча хилла, цу юккъехь цомгуш нах хилла, вай ма-аллара, хавариджий кхетам болуша, тӀаккха дуй хьуна, жуьгтиш олу-кх вай, юккъехь жуьгтий сем болуш болу нах а, Ӏабдулла бин Саба сем болуш болу нах а, лицемерие лелош болу нах уьш а хилла. ТӀаккха ثارت ثائرة الخوارج على الخليفة الراشد علي بن أبي طالب, Дела реза хуьлда Ӏалина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цунна дуьхьал бевлла хилла-кх и тоба. Цара хӀун аьлла? كيف تحكم الرجال؟ Муха реза хир ву хьо хьукам дойла наха аьлла? ТӀаккха: لا حكم إلا لله, или إن الحكم إلا لله бохуш хилла цара Къуръан чуьра аят даладо. Иштта шен меттехь и Къуръан чуьра аят ахь далош хилчахь, я Къуръан чуьра сурат дуй хьуна шен меттиг ца далош, я аят шен меттиг ца далош, ахь даладахь, бидӀа олу цунах, дин галдаккхар олу цунах, дин дохадар олу цунах, и дина-кх цара хавариджаш. Иштта тахана мел бу хавариджаш, шен меттехь ца доьшуш Къуръан доьшу цара, шен меттиг ца далош Къуръан даладо цара, я хьадис даладо цара шен меттиг ца далош. Шен меттиг ю цуьнан, بارك الله فيكم. ثم أظهروا الخروج عليه وكفروه. Цул тӀаьхьа дуьхьал бовлар гучудаьккхина-кх хьуна цара Ӏелина, رضي الله عنه. ТӀаккха Ӏелина иштта такфир дина-кх цара. Кафир ву аьлла цара Ӏелина, والعياذ بالله. Дала лардойла вай цунах. ولم يدخلوا معه الكوفة بل انحازوا إلى القرية الحروراء القريبة من الكوفة. ولم يدخلوا معه. Цуьнца цхьаьна чу ца бахана кхунна уьш. ولم يدخلوا معه. Куфа бохуш волчу гӀалана чу ца бахана уьш Иракехь йолуш йолу. ХӀун дина цара? Къайлабевлла уьш, юьстах бевлла уьш, انحازوا, къайла мичахь бевлла уьш? Юртахь, حرورة قريبة من كوفة, Куфера гена йоцуш йолчу юртахь, цигахь севцина хилла уьш. Иза дуй хьуна, мухьаккима бохуш йолу тоба дуй хьуна. ТӀаккха وأمروا عليهم شبث بن ربعي للقتال وعبد الله بن كواء للصلاة. ТӀаккха шайна юккъехь хьалаваьккхина саг мила хилла цаьрца цу юрта уьш баханчохь Хьарура, Хьарурийя бохуш йолу тоба ю хаварижех кхин а дуй хьуна. Оцу юртан, оцу юрте йолуш йолу цӀе бахьана долуш тиллина ю, оцарах ю кхин а Хьарурийя олуш йолу тоба. وأمروا, омар дира цара Шибс бин РибӀи бохучуьнга тӀом бан хьалха вала аьлла. Иштта омар дира цара Ӏабдулла бин Кава бохучун ламаза хьалха вала аьлла шайн тобанна хаварижаш дуй хьуна. وانضم إليهم, обычно хаварижаш дукхаберш хуьлуш бац шуна. Хаварижаш уьш кӀезиг хуьлуш бу. بارك الله فيكم. Хаварижаш дукха ца хилла. Ай, галъяьлла йолу тобанаш дуккха а хуьлу, амма тобанаш уьш шаьш шайна юккъехь барт ца хуьлу церан. Амма бакъонна дуьхьал бовла кийча хуьлу и сектанаш, яц, церан барт хуьлу шуна. وانضم إليهم خلق كثير من هؤلاء المارقين, и галбевллачарах марикъин бохург ду, динах бевллачарах а олу, кхин а динах бовла герга болчарах а олу. ТӀаккха хьо бидӀати чохь хьо хилчахьа, хьо ахӀлу бидӀа хилчахь, хьо бидӀат чохь хилчахь, динах галвала, динах вала а гена ца хуьлу хьо тӀаьххьара. ХӀунда аьлча цкъа хьалха бидӀат чохь хуьлу саг дуй хьуна, цул тӀаьхьа герга хуьлу и динах вала, и бидӀат оцу керстаналлин, оцу ширкан герга долу дела иза. ТӀаьххьара шайтӀано оцу бидӀат чуьра керстаналла чу кхосса атта хуьлу оцу шайтӀанара, шайтӀанна доккха чуьра хьо керстаналла чу кхуссучул а. БидӀат бохург ду динехь галдаьлла долу хӀума эр ду вай цунах вай маттахь. Динехь галдалар, дин хийцар. И дин хийцина долуш долу хӀуманаш дуй, цуьнгахь и нах балахьа, уьш динах бовла атта хуьлу оцу нахана. Цундела и шайтӀан тӀаьхьахӀиттина болу и керстанаха, уьш и нах дуй хьуна, динехь хир боцуша, даккхий къинош долушехь, уьш бидӀатехь, дин галдаларехь хилийта лууш хуьлу уьш. ТӀаккха боху кхуза: وانضم إليهم خلق كثير من هؤلاء المارقين, царах дер бу марикъинаш болу. فلما علم علي رضي الله عنه, и хиъначул тӀаьхьа Ӏелина, باجتماعهم بحروراء أرسل إليهم عبد الله بن عباس. فلما علم علي, Ӏелина хиъначул тӀаьхьа, уьш гулбелла аьлла, Хьарура бохуш йолчу юртахьа, Куфан гена йоцуш йолу, цо мила вахийтина хилла цига? Ӏилма долуш волу саг вахийтина хилла, шен гондахь нах хӀиттина, Ӏилма долуш волу саг вахийтина хилла, цара лоруш волу саг. Цара лоруш воцург ца вахийтина цо. Ӏабдулла бин Ӏаббас ву иза. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант ву иза. Вай хьалха дийцара, хаварижаш дийца дуьйцучу хенахьа, Ӏабдулла бин Ӏаббасо йина йолу диалог, ну хӀинца и кхуза ялар яц вай. فخرج إليهم علي رضي الله عنه. ТӀаккха, то есть Ӏабдулла бин Ӏаббас цига ваханчу хенахьа, цо царна доводаш яле волавелла, Ӏабдулла бин Ӏаббаса, хьуджат бохург ду-кх иза, довод. Делахь дуй хьуна, ولكن ما حاجته لم تأت بطائل. ТӀаккха оьшург деана ца хилла-кх цо царна кхачам болуш, ша вига юхавер волуш. وإن كان رجع بعضهم إلى طاعة الخليفة. ТӀаккха цхьайолу версингахь аьлла ду-кх, Ӏабдулла бин Ӏаббасо цаьрца диалог йинчул тӀаьхьа 4000 юхаваьлла ву аьлла а ду. ТӀаккха, Аллаху аӀлам, вай хьахийнарг мел вара хӀинца дага ца догӀу суна иза. ТӀаккха فخرج إليه علي رضي الله عنه. ТӀаккха царна кхин араваьлла мила хилла цаьрга вистхила? Ӏела вахана хилла хӀинца цаьрга вистхила, رضي الله عنه. ودعاهم إلى لزوم طاعته ونصحهم ودفع شبههم. Иштта Ӏелас кхайкхара и галбевлла болу хаварижаш буй, цаьрга тоба де аьлла, царна насихьат дира цо, хьехар дира цо. Шу хьалхаваьлла волчу паччахьан, шарӀи волуш волчу паччахьан, шарӀи царна волуш волу правление шариӀатах хилла цуьнан. Цу заман чохь дуй, Ӏела волу заман чохь. МуьтӀахь хилар ваджиб ма ду шуна бохуш, насихьат дина цо. Церан стереотипаш ю, церан сомненеш ду, церан шеконаш, уьш дӀаяьхна цо. وضحت حجته, шен довод билгалъяьккхина цо, عليهم, царна, оцу нахана, хаварижашна. فاستأمن إليه عبد الله بن كواء اليشكري бохуш верг, مع عشرة من الفرسان. Иштта истиъман бохург ду безопасность ехар. فاستأمن إليه, цуьнга безопасность ехар, хьаехар Ӏабдулла бин Кава ал-Яшкари бохучо. 10 всадники царна, шен царна. وانحاز الباقون منهم إلى النهروان. ТӀаккха 10 дуй хьуна юьстагӀваьлла царах, оцу хьалхаваьлла волчун царний, Ӏабдулла бин Кавал Яшкараничун царний. Уьш биснарш мича бахана хӀинца? И биснарш, уьш 12 000 хилла хаварижашха. Уьш бахана хьуна Бакъун, وانحاز الباقون منهم إلى النهروان бохуш йолчу меттиг бахана уьш. وانضم إليه خلق كثير من أهل البصرة والكوفة. Куфера, Басрера нах дӀакхаьчна хилла-кх оцу хаварижашах. بلغوا 12 ألفا, 12 000 хилла-кх цаьрца царний. ТӀаккха وأمر عليهم عبد الله بن وهب الراسبي бохуш верг хьалаваьккхина хилла цара шайна юкъахь, في طريقهم, новкъа боьлхучу хенахь Нахраван бохуш йолчу меттиг. رأوا رجلا يهرب منهم. Царна цхьа саг гина-кх уьдуш шайна хьалхара. Мила ву те аьлла, ойла йина хилла цара, قد علق في عنقه مصحفا, шен коча оьллина Къуръан хилла цуьнан, Къуръан коча оьллина. وأمروا عليهم عبد الله بن وهب الراسبي. ТӀаккха омар дира боху оцу Ӏабдулла бин Вахб Расибичо оцу некъахьа, и саг гинчу хенахьа, فأحاطوا به, цул тӀаьхьа го а бира цара цуьнан, فأحاطوا به وقالوا له: من أنت؟ Хьо мила ву аьлла хаьттира цара цуьнга. ТӀаккха аьлла-кх цо ша мила ву аьлла. Со, и коча Къуръан оьллинарг мила ву аьлча, Делан элчан асхьаб вуй, Хаббаб бин Арт бохуш асхьаб хилла-кх, صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم, цуьнан кӀант хилла и Ӏабдулла. أنا عبد الله بن خباب بن الأرت, аьлла цо. فقالوا له: حدثنا حديثا سمعته من أبيك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанагара хьайна хезна долу хьадис дийцахьа тхуна, аьлла. То есть Делан элчанагара деана долу хьадис дуй, хьайн дас хьуна дийцина долу. Шен дегара Ӏилма хьаоьцуш хилла цара. Цу заман чохь шайн дас бохуш долу Ӏилма дуй, хьаоьцуш хилла цара, чӀогӀа лардеш хилла цара. Хаварижашна ладогӀалуш хилла хӀинца. قال، فقال: سمعت أبي, цо боху хӀинца, шен дас олуш хезара шен, боху Ӏабдуллас: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم. Питан хир ду шуна, искушение, фитан, раскол, фитан хир ду шуна, аьлла цо. Делан элчано, صلى الله عليه وسلم. القاعد فيها, цӀахь Ӏаш верг вуй, шен чохь Ӏаш верг гӀолехь ма ву аьлла, шен хенахь Ӏаш верг, القاعد, хенахь Ӏаш верг, шен чохь Ӏаш верг гӀолехь ма ву аьлла, خير من القائم, хьалагӀаьттина волчул а аьлла, ваха хенахь Ӏаш верг гӀолехь ма ву аьлла. والقائم, ирахь лаьтташ верг гӀолехь ма ву аьлла, خير من الماشي, воьдуш волчул а аьлла. والماشي, воьдуш верг гӀолехь ма ву, خير من الساعي, ведда воьдучул а гӀолехь ма хир ву аьлла. فمن استطاع أن يكون مقتولا, хьан ницкъ кхочуш балахь питан юккъе ца гӀерташ валар, хьан ницкъ кхочуш вуй хьо, хьо кхечара вийтар ницкъ кхочуш вуй хьо питан юккъе ца гӀерташ, فلا يكونن إلا, то есть, я муха аьлла, فمن استطاع أن يكون مقتولا فلا يكونن قاتلا. Хьо ницкъ кхочуш валахь, вай ма-аллара, хьо вийтар гӀолехь ду хьуна бо. فلا يكونن قاتلا, но хьо ма хила кхин верг вуьйш верг боху. Убийца ма хила, оцу юккъехь участник ма хила боху, дакъа ма лацахь. Цундела хьайн чохь Ӏад Ӏехьа боху, къайлавала. قالوا: وما تقول في أبي بكر؟ Юха хаварижаш хотту, хӀара хьадисангахь кхузахьа, передатчингахь, иснадангахьа. ХӀара далийна ХӀайтамичо МаджмаӀу Заваид бохуш долу жайна чохь, في إسناده راو لم يسم. Цхьа передатчики цӀе яьккхина яц, тӀаккха иснадигахьа слабость хир ю. بارك الله فيكم, хаийта боху ас, амана Ӏилмия. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа лаьцна хӀун эр дара ахь аьлла, Ӏумар бин Хаттаба хӀун эр дара ахь аьлла хаьттина цара. ТӀаккха аьлла цо, хаставина-кх цо Абу Бакр, Ӏумар, فأثنى عليهما خيرا, дика дерг бен ца аьлла-кх цо Абу Бакрах, Ӏумарах, رضي الله عنهم. ТӀаккха Ӏусмани Ӏелахи хӀун эр дара ахь аьлла Ӏабдуллайга, Хаббаб бин Арти кӀантига. Цо аьлла-кх юха, хаставина-кх цо и ший, فأثنى عليهم خيرا, дика дерг бен ца аьлла-кх цо Ӏусманах, Ӏелаха. قالوا, аьлла цара цул тӀаьхьа цуьнга: فما تقول في التحكيم؟ Эцу битва, верблюжья битва бохуш йолчу вопросангахь, цига дина долу решение яц цига йина йолу, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь аьлла цара. ТӀаккха: أقول إن عليا أعلم بكتاب الله منكم وأشد توقيا على دينه وأنفذ بصيرة. Цо хӀун аьлла хӀинца? Ӏела вуй аьлла, дукха хууш ма ву Къуръан, сунната боху ду-кх иза. Шул а дукха хууш ма ву иза, чӀогӀа Къуръан, суннат чӀогӀа лоруш ма ву иза аьлла. Дин чӀогӀа лардечарах ма ву иза аьлла. وأنفذ بصيرة, дика гуш ма ву иза аьлла, Ӏилма долуш ма ву иза аьлла. Проницательность йолуш ву. قالوا, цара элира тӀаккха: إنك لست تتبع الهدى، إنما تتبع الرجال على أسمائهم. Хьо нийса новкъа тӀехӀоьттина вац, аьлла цара. Хьо нахана тӀаьхьахӀоьттина ву. Риджал, къонахошна тӀаьхьахӀоьттина ву аьлла. Нахана тӀаьхьахӀоьттина ву аьлла. Къуръан суннатан тӀехь вац хьо, муха эр ду? Иза аьлла цара цуьнга, хаварижаша. ثم قال له: إن هذا الذي في عنقك. Хьан кочахь кхочуш долу Къуръан дуй, хьалха тӀоьрмиг уллуш хилла цара. Къуръан лаха уллуш ца хилла цара, шайца лелош хилла цара Къуръан. Тахана телефон муха лелайо обычно дуьйна, постоянно шеца. Хьалха цара Къуръан лелош хилла. Иштта хилла цу заман чохь поколенеш дац. Иштта хилла и нах дуьйна, Къуръан дукха дезаш хилла царна. Къуръан постоянно доьшуш, лелош хилла цара. Цундела Дала царна толам луш хилла. И питана даьлла долу заман чохь хӀун аьлла цара тӀаккха? Хаварижаша, секто. إن هذا الذي في عنقك, хьан кочахь кхозург дуй, мусхьаф, Къуръан. ليأمرنا بقتلك, хьо ве боху оцу Къуръано, боху цара хаварижаша цуьнга. Муха хеташ? قال رحمه الله, хьовсийша ма тахана, тера бу цхьаберш царах дуьйна. قال رحمه الله, тӀаккха аьлла цо, АллахӀ къинхетам бойла цунах: ما أحيا القرآن فأحيوه، وما أماته فأميتوه. Къуръано дендинарг дендойла аша, ай, Къуръане хьукам дендойла аша, Дала бохург леладойла аша, Дала дитинарг, то есть Дала дӀадаьккхинарг дӀадоккхийла аша боху, дитинарг дитийла аша, ма де бохург Ӏаддитийла аша. فقربوه إلى شاطئ النهر وذبحه رجل منهم. ТӀаккха цара хӀун дина? ХӀорда, ай, татоло муха ду, хӀорда доккха хи охьадоьдуш долу. Цу йисте а вигна, урс хьаькхна вийна-кх цара. Хьан вийна иза? МусмаӀ бин Къудли бохучо вийна-кх иза. وساوموا رجلا نصرانيا بنخلة له. ХӀинца цхьа жӀаран Ӏибадат деш верг дуьхьал кхетта хилла-кх царна. И жӀаран Ӏибадат деш волчуьнгара хӀинца пальма эца гӀерташ бу-кх уьш, نخلة, финикаш йолуш долу пальма ду, торговаться деш бу-кх, мах беш бу-кх. فقال, насраничо аьлла, шу ду-кх шуна, шайна дитийша иза, аьлла-кх насраничо, жӀаран Ӏибадат дечо. МасихӀи ца олу цунах, Ӏарбоша ма-аллара, Ӏарбоша нийса ца боху иза, насрани олу Къуръан чохь, суннат чохь насрани аьлла цунах. ЖӀаран Ӏибадат дечарах. فقال: والله ما كنا نأخذها إلا بثمن. ВаллахӀи, аьлла цо. ТӀаккха хаварижаша аьлла ду-кх: оха оьцур ма дац и пальма маххица бен, хьовсийша, мел чӀогӀа набаржна бу кху агӀор. ХӀинца сахьабичун кӀант вийна цара, сахьабичун кӀант вийна, Хаббаб бин Арти кӀант вийна цара. ТӀаккха فقال: ما عجب هذا, цецваьлла насрани, жӀаран Ӏибадат деш верг. Ма цеце хӀума ду хӀара, аьлла. أتقتلون مثل عبد الله بن خباب؟ Ӏабдуллах бин Хаббаб вен а вийна, шегара пальма хьа а ца оьцу аша, аьлла, ولا تقبلون منه نخلة, пальма хьа а ца оьцу аша, аьлла, луш шаьш шайна. Оцу кепара чӀогӀа набаржна бу-кх уьш дуьйна. فتواصوا بالنصراني خيرا. Цара хӀун аьлла? Дика хилалаш аьлла хилла-кх дуьйна оцу христианин царна дуьйна. ТӀаккха وقال بعضهم لبعض, вовшашка хӀун аьлла: احفظوا ذمة نبيكم. Шайн Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, зиммат яӀан ларъйойла аша, аьлла, цӀий, сий лардойла аша, аьлла. ثم دخلوا بيت عبد الله. И аьлла хилла цара, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, весет муха хир дара лардеш, Делан Элчано бохург лардойла аша боху. Делан Элчан сий лардойла аша дуьйна. Цундела насраничун царна чӀогӀа дика хилла. Цул тӀаьхьа хӀун дина цара? Оцу хаварижаша Ӏабдуллахи хӀусам чу а бахана, Ӏабдуллах бин Хаббаби хӀусам чу а бахана, вийна цара цуьнан кӀант а, вийна цара чу а бахана. فقتلوا ولده, жима кӀант вийна цара цуьнан. Цуьнан зудчун бер, кийрахь долуш зудчун бер царна чо ятӀа а еш, и кийра батӀа а беш, зуда а йийна цара. وبقروا بطن أم ولده. فلما وصلوا نهروان бохучу меттиге уьш дӀакхаьчча, 12 эзар дуьйна. وهي قرى بين واسط وبغداد. Васит, Ӏакъидатул Васитийя бохуш жайна яздина ду-кх Ибн Таймийас. Цигара хаттарш ду даийтина оцу Васита бохучу меттера. Оцу Васитини Багдадини юккъе меттиг ю иза. Къарья, юрт кхаьчча хилла уьш хӀинца. Васит бохучу меттани Багдадини юккъехь цхьа юрт, шахьар хилла. Цу шахьар цӀе, тӀаккха وصلوا نهروان, Нахраване кхаьчча-кх уьш. Юрт ю-кх иза. وانتهى خبرهم إلى علي, Ӏелига дӀакхаьчча хилла церан хабар царах лаьцна, цара динарг дуьйна. ТӀаккха Ӏелас эскар кечйина хилла, 4000 кечйина хилла шен асхьабашха. ТӀаккха وبين يديه عدي بن حاتم الطائي хилла цу юккъехь. Цо стихаш аьлла, кху стихаш Ӏадуьтур ю вай, дукха деха дахлур ду вай. فلما قرب علي منهم, герга ваханчхьана Ӏела цо хӀун дина, сразу байа ца байна уьш, тилбелла болу нах Сразу бойуш Ӏедал дац бусалба динехь. Кхетабан безаш бу уьш. أرسل إليهم أن سلموا قاتل عبد الله بن خباب. Хьало аьлла шайна юкъе убийца вуй, и Ӏабдулла бин Хаббаб вийнарг хьало аьлла хилла шайна юкъе. فقالوا كلنا قتله. Цара аьлла-кх, массара вийна-кх оха иза, массо а участник ву-кх тхо аьлла, 12 эзар. ТӀаккха: ولئن ظفرنا بك قتلناك. Нагахь санна тхо хьуна тӀехь толахь Ӏелига, боху цара, радияллаху Ӏанху, халифа ву шуна веалгӀа. Цуьнга, боху цара, ялсамане кхаъ баьккхина волчуьнга, боху цара, гуш дуй шуна церан тилар дуй хьуна, церан декъаза бовлар. Тхо толахь хьуна тӀехь хьо а вийр ву-кх оха аьлла. فتهيأ رضي الله عنه للقتال. Ӏела кечвелла хилла царна дуьхьал тӀом бан 4000 царна. Ва тӀом болабале, цо цаьрга хаьттина хилла-кх: ماذا نقمتم مني؟ Суна беш болу бекхам, я суна дуьхьал бовлар, хӀунда бевлла шу суна дуьхьал ду, хӀинццалц со могӀанаш юккъехь хилла ма ду шу, боху цо. قالوا نقمنا منك أنا قاتلنا بين يديك يوم الجمل. ТӀаккха тхо хьуна дуьхьал довлар хӀун ду аьлча, аьлла. Цхьана хенахь хьоьца верблюжий битвехь участвовать дина оха аьлла. فلما انهزم أصحاب الجمل, уьш эшначул тӀаьхьа, эцу бойехь, цуьнан Ӏелан дуьхьал беш, цу меттиг أبحت لنا ما وجدنا في معسكرهم من المال. Церан дехнех дерг дуй аьлла, ахь тхуна хьанал дира боху. Тхуна ахь хьанал ди дехнех дерг. ومنعتنا من سبي نسائهم وذراريهم. Ну, ахь тхуна мага ца дира-кх, церан зударий а ца магира ахь тхуна, церан бераш а ца магира ахь тхуна. Церан цӀий хьанал ца дира ахь, церан сий хьанал ца дира ахь тхуна. Амма дехне хьанал дира ахь, цундела дуьхьал бевлла шаьш аьлла гойтуш ду церан къамелангахь шайн. ТӀаккха, فكيف استحللت مالهم؟ Цара хӀун боху? كيف استحللت مالهم دون نساء وذرية؟ Ахь церан дехне хьанал муха до аьлла церан Ӏелига. Тхуна дехне хьанал дина ахь, церан зударий а, церан бераш хьанал ца дина ахь тхуна аьлла. Реза бац дуьйна хаварижаш ду. Мел тера бу олийша дуьйна, таханлерчу жахӀилшах, таханлерчу дуьйна секташах мел тера бу олийша. فقال رضي الله عنه, хӀун аьлла хӀинца цо: إنما أبحت لكم أموالهم بدلا عما كانوا أغاروا عليه من بيت مال البصرة. Ша шуна магира боху дехне, хӀунда аьлча цара магина дела, замен, بدلا боху, ша шуна магира боху дехне, заменна, хӀунда аьлча цара Басра шахьар чуьра, Байтул-Мал муслимин, бусалбанеха казна чуьра дехне хьаэцна дела. قبل قدومي عليهم, со хьавалале дуй хьуна, ша хьавалале ду, магина дела, цундела магина ша иза аьлла церан дехне. أما النساء والذرية, амма зударий, бераш дуй аьлла, فلم يقاتلونا, вайна дуьхьал тӀом бина ма бац зударий, бераш дуьхьал бевлла. وكان لهم حكم الإسلام, церан хьукм хӀун ду шариӀатехь? Бусалба бу аьлла хьукм ма ду церан. بحكم دار الإسلام, кхин а бусалба дара чохь ма бу уьш аьлла. Бусалба махкахь Ӏаш берш, бусалба дари чохь Ӏаш болчеран хьукм ма дац, дарул куфрангахь болуш санна ма дац хьукм ду. ثم, или дарул хьарбангахь, бехк ма биллаш, дарул хьарбангахь санна. ثم لو أبحت لكم, цо аьлла, Ӏелас хӀинца ши юккъе дӀайоккхуш, ахь тхуна нагахь санна, Ӏелас аьлла: لو أبحت لكم النساء, ша шуна магина хилчахь зударий, أيكم كان يأخذ عائشة في سهمه؟ Делан элчан зуда Ӏаиша, цу агӀор нисъелла ма хилла Ӏаиша, رضي الله عنها. АллахӀ реза хуьлда цунна, бусалбанех нана ма ю иза. ТӀаккха Ӏаиша муьлххачо хьаоьцур аша Делан элчан зуда аьлла-кх. ТӀаккха шеконаш дӀайолалелла, хьерабевллачу нехан секта дуй хьуна. Шеконаш дӀайолалелла. ТӀаккха Делан элчан зуда, бусалбанех нана, Уммул Муъминин, хьаоьцур аша, шайн наложница хьаоьцур аша аьлла, Ӏелас цуьнан шеко дӀайоккхуш. فخجل القوم, эхь хетта тӀаккха цу юккъехь цхьа жимма эхь хеташ болчарна. ثم كلما ذكر شبهة, хӀора шеконаш дӀайоккхучу хенахь Ӏелас дуй хьуна, церан и харц йолуш йолу шеконашха دحضها, хӀаллакйора кхунна Ӏелас церан шеконаш дуй хьуна. رضي الله عنه بحجة البالغة معتمدا على كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ТӀетевжина волуш Къуръанний, суннатаний церан шеконаш хӀаллакъеш дӀайохуш вара кхунна Ӏела. وقد أثر بيانه, цул тӀаьхьа цо шен билгалдаккхарца Ӏелас, АллахӀ реза хуьлда цунна. فقال أكثرهم, дукхахболчара хӀун аьлла хӀинца хьовсал: صدق الله, АллахӀ бакълийна-кх. وأعلن التوبة, тӀаккха тоба гучудаьккхина цара, وانحاز إليه منهم, Царах, оцарах хӀинца хаварижашах 12 эзарах дохко мел волу хьовсийша. منهم 8000 مقاتل. Ӏелас иштта баян йинчул тӀаьхьа, кхетийначул тӀаьхьа, шубхӀаш, шеконаш дӀаяьхначул тӀаьхьа, 8000 тоба доккху. 8000 тоба доккху. وأسر 4000. Амма 4000 вуй, шаьш тӀом бийр бу аьлла, дуьхьал волий, вуьсу цу меттиг, оцу меттехь дуьйхьа. Ӏабдулла бин Вахб ар-Расиби ومساعده Хьаркъус бохуш верг, бин Зухайр ал-Баджали бохуш верг, ذي ثديي قبحه الله. Цхьа накхош болуш волу саг ву иза баха, мел даккхийхо накхош долуш. Кхара Хьаркъус бохуш ву шуна иза. وطلب علي رضي الله عنه من تائبين أن يكون على منأى من حرب حتى يفصل الله بينه وبين هؤلاء المارقين. ТӀаккха Ӏелас, тӀаккха кху агӀор хила аьлла, тӀаккха, بارك الله فيكم, шена накъостий хуьлуш ду. ТӀаккха, حتى يفصل الله, АллахӀ къастадаллалца аьлла, юьстах бовлар уьш, цара дӀакъастар уьш. حتى يفصل الله, къастадаллалца АллахӀ царний, хаварижашний, Ӏели тобаний юккъехьа, нийсонан тӀехь болуш болу тобанна юккъехь. Цундела тилабелла болчу нахана юккъера гена вала веза. ثم نشب القتال, цул тӀаьхьа тӀом ду, разогреться дина, дӀаболабелла кхо боху. بين الفريقين, Ӏелиний, хаварижашний юккъехь. ТӀаккха فلم ينج منهم غير تسعة وقتل الباقون. Исс саг воцург оцу 4000-х ша верг вийна дӀаваьккхина цара. Оцу кепара чӀогӀа тӀом хилла цигахь. أما هؤلاء التسعة, и иссанах, царах бевдна хьуна шиъ ведда хьуна Ӏумман бохучу меттиге, цигахь хаварижаш бу элира вай, واثنان إلى كرمان, шиъ Иранехь ю Кирман бохуш ю меттиг, цигахь шиӀаш бу. Шиъ цу агӀор ведда. واثنان إلى سجستان, шиъ Сиджистан, иза Иранехь ю. واثنان إلى الجزيرة, шиъ Арабский полуостров тӀехь къайлаваьлла хилла. وواحد إلى تلمور, Йемене къайлаваьлла хилла, باليمن. ولم يقتل من جيش الخليفة الراشد غير تسعة. Ӏели эскарах исс бен вийна а ца хилла. Царах уьш ша берш байина. وبعد انتهاء المعركة قال علي رضي الله عنه لأصحابه. Ӏелас аьлла тӀом дӀабеллачул тӀаьхьа шен асхьабашка: اطلبوا ذا الثدي. Садья, и накхош болуш волу саг хьалахийла аша аьлла хӀинца. بين قتلى, оцу байина болчу нахана юкъахь. ورأوا تحت يده اليمنى, царна хӀун гира? Цуьнан куьйга кӀелахь, аьтту куьйга кӀелахь хӀун гира хьуна аьлча, عند الإبط, куьйга кӀелахьа, пхьаьрса кӀелахь бохург ду-кх иза. مثل ثدي المرأة, зудчун накха санна гира-кх цаьрца цуьнан боху. فقال علي رضي الله عنه: صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча бакълийна-кх аьлла Ӏелас цул тӀаьхьа. Доцца дийцчахь, церан идеологи муха ю аьлчахьа, ворхӀ идеологи хӀума ю церан сектанашна. Основа сект дуьйцуш дара-кх вай. تكفير عثمان, церан основи такфир дан деза боху Ӏусманан, Ӏелан. Церан основа ю иза. Оцу мухьаккима бохучара. Уьш церан галъяьлла йолчу тобан идеологих ду иза. Ӏусманан, Ӏелин такфир до цара, иштта асхьабул джамали, оцу верблюжий битвехь хиллачарна такфир до цара, والحكمين, суд дина волу шиъ судья вуй, Ӏамр бин Ӏас, Абу Муса АшӀари, царна такфир до цара, я уьш нийса бу аьлларг, цара дина долу хьукм нийса ду аьлларш буй, царна такфир до цара. أو صواب حكمين أو أحدهما. Я царах цхьанний ду такфир до цара. ШолгӀа дерг хӀун ду? وجوب عزل الإمام. Ваджиб ду боху цара имам дӀаваккхар, وجوب عزل الإمام, имам дӀаваккхар, я вер имам, бусалбанех шариӀатский имам. Тахана мел ю и тобанаш, бусалбанехь юкъахь тоба ца деш, кхета ца кхеташ лелаш ду. أو قتل, я вер, я дӀаваккхар, إذا جار, нагахь санна нийсо еш вацахь иза. ولو في نظرهم فقط, церан кхетамехь нийсо и ца хилча дӀаваккха везаш ву иза. Кхечеран кхетамехь нийсо еш ма ву иза. ТӀаккха дӀаваккха везаш ма вац и шариӀатехь ду. ШариӀатехь дӀаваккха везаш вац, церан кхетамехь дӀаваккха везаш ву, дӀаваккха веза, получается ду. КхозлагӀа основа хӀун ю? جواز, цара боху, мегаш ду боху цара, ألا يكون إمام للمسلمين أصلا. Вообще бусалбанех имам ца хилар мегаш ду боху цара. Хавариджийн кхетам бу иза. Бусалба нахана шариӀатский имам ца хилча мегаш ду алар. Бусалба нахана, опять повторяюсь, бусалба нахана шариӀатский имам воцуш Ӏа мегаш ду аьлла. Фардул кифая ду иза. Фардул кифая, цхьайолу тоба къахьоьгуш бацахь, вуьш дерриге уммат Ӏеса хуьлу дуьйхьа. Нийса къахьега деза только, выскочкаш ца хуьлуш дуьйхьа. Шен основаш тӀе дуьйна дан хьалхӀоттийша юьртачу хенахь Ӏа гӀишло. ТӀаккха доьалгӀа дерг баха. Юха а хаваридж ца хуьлуш. ДоьалгӀа дерг баха хӀинца. Четвёртая основа. جواز قتل الأطفال والنساء. мегаш ду боху цара, дагадогӀу шуна цара аьлла, нагахь санна аша тхуна церан трофей магийна хилча ахь, Ӏали, зударий, бераш хӀунда ца магийра ахь? Цундела хаваридж секто хӀун боху? Секто мегаш ду боху бераш, зударий байар. Мегаш дац. Цундела лоцуш бу церан атта наложниц бусалба йижарий тӀехь. Шайн тобанаш ца хилчахь, шайн тобанаш ца хилчахь, шайх ца хилчахь бохург ду сан иза, кхин йолу тобанашах, кхин йолу жамаӀаташах, разный цӀераш тохкуш, церан зударий шайна хьанал беш, хавариджийн Ӏакъидатах ду иза. И зудариш тӀом беш боцуш шайн царна ду. ТӀаккха пхоьалгӀа дерг, такфиру муртакиби зунуби, даккхий къинош летош болу нахана царна такфир догӀу боху цара, керст бу боху цара. Иза Ӏакъидат ю церан юха основной болуш ду хавариджийн. ЯлхолгӀа дерг, ла тасиххул мунакахьату ман ла юкаффир Ӏалийян ва Ӏусман ва ман яравна куфра. Ва ман яравна куфра. ТӀаккха мегаш дац боху никахь деша, ман ла юкаффир Ӏалийян, Ӏелан такфир деш вацахь иза. Гуш дуй шуна? Ӏусманан такфир деш вацахь. Я куфр цегахь гуш бацахь. Масалан, хьуна Ӏели, Ӏусмани кафир хьуна гуш вацахь, а? Цара куфр дина гуш дацахь хьуна, тӀаккха хьуна никахь деша мегаш дац боху секто ду. ВорхӀалгӀа дерг, такфиру жамиӀ мухалифин, шайца воцучарна такфир доккху цара. Шайца воцург хьанал воккху церан. Шайца воцург вуй, кто не с нами, тот против нас бохуш лозунга, шайтӀан лозунга цаьргахь ю-кх иза. Иштта хӀума ду, баракаллаху фикум, хаваридж муьлш бу хаа шуна довзуьйтуш ду вай. ТӀаккха кху тӀехь чекхдевлла вай, Дала мукъалахь. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де. Бисмиллах.